Halleluiah. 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 Topa hoih lua, Topa hoih lua hi. ZCC tungah. Halleluiah. Biakinn cin e, amen a ci uh. Topa hoih lua hi ZCC tungah. Topa hoih lua hi ZCC tungah. Topa hoih lua hi ZCC tungah. Topa hoih lua hi kei tungah na ci teng ni. Topa hoih lua hi kei tungah. Topa hoih lua hi kei tungah. Topa hoih lua hi kei tungah. Topa hoih lua hi ka innkuanpih sungah. Topa hoih lua hi ka innkuanpih sungah. Topa hoih lua hi ka innkuanpih sungah. Topa hoih lua hi Zomi khempeuh tungah. Lua hi Zomi khempeuh tungah. Topa hoih lua hi Zomi khempeuh tungah. Topa hoih lua hi Zomi khempeuh tungah. USA i tenna hi ven. Topa hoih lua hi USA ah. Topa hoih lua hi USA ah. Topa hoih lua hi USA ah. Halleluiah. Hi bel suah nuamsam kei ning ei. Lum pian tai. Halleluiah. Ka zak vangvang. Hi lam, hi lam ngau lawm. Ka zak vangvang. Ka gal zak vangvang. ZCC Columbus. Halleluiah. Tua na hi lai-a, praise and worship kibual khat a, halleluiah, Topa hoih sa ngiat ing. Kei a ding khut hong betsak bo. Halleluiah. Tua teng, tua teng hi le zong kei hampha kisak in tai ngei guai. Ahi zongin ah, a gen ding, Topa hong piak kammal hong gen a lai ning in ah, tua teng le hampha kisa mahmah khin ing mataw. Ina, Topa hoih sa ngiat ing. Siapipa ci in ah, siapipa te innkuan, ka nuno tawh ka kimuh uh bel huah Zangkong lam ahi in maw, tuma kum 20, kum 30 lai khua pha mai tam maw, khawng hi in ah, ka pu dam lai in ah, ka pu om nawn hangin ah hih lai-ah, pu mel muh hih lai-ah, ka pite khawng, ka nunote khawng tawh zong kimu in ah, tua ciangin ah, hih lamah, Pidawta lamah, khua tuamtuamah, Tungzangah, Zomi, Zogam ka sik lohna mun tuamtuamah, pan a hong, hih Pasian hong puak mate, hih lai-ah a munmun pan hong puak, Zomi, ka sisanpih ka u ka naute, Jesu sisan ah ka laigui zomte, hih zah hong mu ka hih manin maw, angtang mahmah ing. Topa minthang ta hen. A lamdang in ah no innkuan, na maban ciang Topa lamdang thupha hong pia hen. A ciangin ah lungdam mahmah, lungdamna thu hong gen masa ning. Hih lai munah hong kha Pasian in ah, kei a hat lo penpen, a cing lo penpen, a siam lo penpen hih lai-ah a hong puak i Pa Pasian minthang ta hen. Halleluiah. Tua hi in, siapipa bang, ei, i Zomi bup ahi zongin ah, US bup ahi zongin ah, i pawlpi bek hi lo in ah, ZCMF ahi zongin ah, ka ci ngaihsut ciangin siapite nupa bang, pilna hi leh, mel hi ta leh, siamta hi leh, kha thu hi leh, bucing, bucing sa mahmah ing. Halleluiah. Hih bang, hih bang, tucing innkuan hong pia Pa Pasian phatna ngah ta hen maw. Topa min tawh, pahtawina pia ngiat ing maw. Halleluiah. Halleluiah. Nang, Pasian in hong zatsak semsem ta hen. Ina hang pen, Nang sangin ah na lawmte pahtawi zaw in ci ngiat ahi ve Lai Siangtho ah. Tua ahih manin ah ken pahtawi dingte pen, hi pen ken ka kam pen phal mahmah lel hi, Pasian hong bia. Halleluiah. Pasian zong pahtawi mah bangin ah i zite zong, i pasalte zong khat le khat kilungdam, kipahtawi siam ding hi mai lo diam mate. Ahi na, hong thei in teh ci dan a, zi in pasal, pasal in zi cih khawng, tua khawng na hi kei, hih lai tun ciangin ah tua dante hong thei lel in teh ci a, kikal nuihsan pongmawk cih khawng bel hi lo in ah, kam tawh pulak ngiat ding. Halleluiah. Zite, pasalte maw, lungdam cia kipahtawi ding kisam mawk hi. I siate zong hong pahtawi tua ei le, i siate zong pahtawi lel ding e. Halleluiah. Halleluiah. Cil bawl se lo ding, zozum bawl lo ding in ah, cih dan hi ding hi. In, tua ciangin ah, hih church ka lungdam mahmahna le, a mun tampi a phakek dan khat in ah hong gen mai ning in ah, ka phakna ciangciang a maw, US ah ka phakna ciangciang a, pawlpi hih dan a bucing, tua ciangin ah Sunday school class giat bang a nei thei maw. Tua ciangin ah pawlpi church administration ah system taka bang ei a, department, ministry department sagih bang a nei cih khawng ka et suk ciangin ah tha ngah mahmah. Halleluiah. I Zogam hi ta leh, hua lamah innpi Zogam lamte hi ta leh, hih US hi ta leh, kei pawlpi a kipanin maw, Charlotte, North Carolina pan hi ei, City Harvest Mission Church nong pai zenzen uh leh, tua khawngah North Carolina khawng nong pai uh leh hong bang bo maw. City Harvest Mission Church hi ei, Pastor Khupi tawh a semkhawm hi ung ei. Tua tawh min gen bang ning, innkuan tawh zi khat bek mah nei ing ei. Tua ciangin tanu nih tawh maw, tuno khat tawh maw, Topa minthanna hi ta hen. Tua hi in ah, hih ka et ciangin ah church administration zong pen bel na sia sa mahmah ing maw. Church bulletin, service bulletin cih khawng ka et ciangin ah tha ngah mahmah in ah, hih Zomi church sungah hih bang dan in ah kimakaihna le leadership, church leadership ahi zongin ah, leadership department tuamtuamte ah hih bangin om thei leh cih pen ka lunggulhna hi pah ei. Halleluiah. Tua bang dingin ah US a om Zomite hong za khempeuh in ah, mun tuamtuam pan, state tuamtuam pan in ah, gamdang pan in ah, Australia lam ahi zongin, Kawlgam, India i phial zongin ah, hih ZCC pawlpi administration and spiritual leadership pen bel appreciation ka pia hi, etteh tek tak dingin ah Jesu min tawh hong zawn ing ei. Halleluiah. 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 Tua hi in ah, tua ciangin ah, tuni siapipa in ah sang naupang khempeuh thungetsakna hong sam hi in ah, tuni ka subject tawh kituak lian lua ahih ciangin ah, Topa Kha Siangtho na hoih lua hi ven. Halleluiah. Tua ka lungkim khin ta mai e maw. Ahi zongin ah a gen ding ka kiginte hong gen veve dingin ah, a tawpna ah tua thungetna tawh ka khup sawm hi in ah. Na sia lua hi, Kha Siangtho in hong ompih ngiat e guai, Kha Siangtho pahtawi ngiat ni, lungdam ngiat hang ei. Kha Siangtho praise and worship zong na sia lua mate. Na sia lua in kei bang a tua lamah paipai in ah, sei dei in ah, ka khuangpi tawh, khuangneu tawh hi kei leng a ut hi in ah, a gen dihdih khawng sangin ah ut zaw pian veng in ah, ahi zongin ah gen ding a kiginte bel gen phot ding. Ut lo diam a tawh, siapipa. Siapipa. Hun a sak ciang break mai hen la, hong paupau ding ka hi ve, zan zong kithuah in ah nuam lua hi ven siapipa tawh. Sani ni kithuah ding cih ciang a bel, ei, lian aw, halleluiah, ci pah a lian. Nang na vai tam mahmah, buai mahmah, mah tawh. Ni khat kia ding pia na hih leh ka lungdam ei ci-in ah. Khin to, ci ziau e man bel. Khinto cin ka lungdam mahmah maw. Vanleng khuapi hong etpih ei. Halleluiah. 1900 lai pan kum 100 sung vanleng khuapi hong etpih na ci zong ni, muh nop mah lamdang mahmah hi maw. Ina, na sia sa lo mahmah ing maw. Vanleng khuapi ka tuantuanna zong pen hoih taka a vel kha lo hi mawk ina. Tuna hua lai va vel didek. A tuanna bek hi lo ina, a kapna khawng bang khawng hua lai khapi tung kahna khawng, aksi tu laitaka kahna khawng om zihziah kha lai sa lawmlawm zan a. Hih teng tawh khapi tung bang tung hi zen maw. Tang khat bek tawh lawn to ina. Tua cianga tang khat bek in pi 70 bang pha dih ven, hua pek a e tak dawn tan maw. Tak dawn tan, tua tawh aksi banga a tung to hi cih khawng maw. Leitung pilna, Pasian piak pilna maw. Tua ina, leitung pilna, US pilna pen na sia lua hi. Halleluiah. Halleluiah. Ai hang Lai Siangtho sun bang ci, kha a, pi bala aksi a bu na tom hang kong kai khia veve di ci phawk khia le guai. I Pasian pen tua hi le lai. Halleluiah. Aksi a bu a tom uh hang tua pan a kai khia ding thei Pasian. Nang le kei Pasian. Halleluiah. Halleluiah. Tua pahtawi, Topa pahtawi na om ta hen aw. Lai Siangtho sim ni. Tuni thulu ding gen masa ning in maw. Tuni thulu ding pen tuni thulu ding, subject ding pen New Generation and the Bible. I gemgam kei ve. A ciangin ah motto ding pen, "In God we trust." Hia leh lamah maw. 100 note ka neih sunsun hi, hi, na etsak maw. "In God we trust" maw. Okay. Ciangin ah New generation. Den a i muh teng bang pen new generation hi na, mailam ciangin ah, Siapi Pan bel hong gen khin in ah, ken ka behlap nop khan pen bang hiam cih leh Billy Graham bangbang, Billy Graham bangbang hi, Doctor Yonggi Cho bangbang. Tua ciangin ah i siapipa dan pawl hi, dan pen bel tampi tak hong piang ta hen. Halleluiah. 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 Sunday school naupang khangno new generation tua zah bang zaval ka simpak le 150 khawng pha hi ci veng aw. Tua hi na simpak pen 150 khawng bang pha mawk ci leng. Tua teng pen bel a president tawh, a governor tawh, a lawyer tawh, a physician tawh, a engineer tawh hi leh, a Billy Graham tawh, a siapipa dan tawh hi leh bel, na sia lo dih hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Piang ta hen. Halleluiah. Kei tha ngah luai ngei gui kun khol du. Second. Na ngai ve ua. Ya. A symbol new generation te tel ding dan in ah amau usapi ciang maw. Tua na ngaihsak un la. I bualbual khat in hong sim pongmong ning in ah, new generation ta ding maw. Second Timothy chapter 3 verse 16 maw. All scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped with every good works. Sim lai ding. Tua ban sim lai ni na. Ya, Hiah a nihna ciangin ah Hebrew a lian 4 a neu 12. Hebrew a lian 4, Hebrew chapter 4 verse 12. Hebrews chapter 4 verse 12. The word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrows. It judges the thoughts and attitudes of the heart. Then 2 Peter chapter 1, verse 21. Sim lai ding. 2 Peter chapter 1, verse 21. 2 Peter, okay. 2 Peter chapter 1, verse 21. For prophecy never had its origin in the human will, but prophets, though human, spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit. I simkhiatnate khempeuh a lamdang takin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Topa, nuam ung. Hih nangma kammalte, na Lai Siangtho bu ka simte uh a diakdiakin ah new generation te adingin Topa Pasian aw, nangma humop, Kha Siangtho tawh humop, Pasian humop ngiat ahihna Topa a thakin telin thupi sa-in, aw, nei bek hi loin, sim bek hi loin, Topa theih bek hi loin, nuntakpih ngiat a, a khansuah, a khanpih theih nadingun a lawm hoih pen a dam sung uh, aw, a lawm hoih pen in ah a neih theih nadingun Topa Jesu min tawh thu kong ngen hi, Pa Pasian. Amen. Lai Siangtho thu hong gen masa nuam ing. A masa in ah, khenpi nih, khenpi nih, khenpi nih in gen nuam hang in ah, leitung kumpi liante, national leaders maw, leitung kumpi liante, galhang mahmah, leitung galhang lianpite, tua ciangin ah leitung kumpi lian number one empire a nei a uk ngeite, tua ciangin ah USA, Columbus khuapi aw na ngai un. I Columbus maw, hih USA a mukhe dinga Pasian i mizat maw tawh. Tuma kum 400 lai khawng hi dia. Tua pan a kipan amah bel Pasian hang refugee a galtaite paih bel hi nai lo maw, ahi hangin ah a gam a mukhia ci-in ah kiciamteh mah bangin ah hih lai-ah a khuapi ngiat ah kei zong mipung ai len in ah Columbus om kawikawi hang hih lai pen a capital omna lian, Columbus pen, hih lai pen Columbus, US a na mukhia Columbus pen i khuasatna i khamai tam cih pong kei ve. No bang na ci thei hong ken thei lo mah dang Columbus te bel capital lian, a state capital lian hi lo ahih manin ka cihna hi. Tua hi in ah, tua ciangin ah US gam hong kilamto in ah, huah Mayflower te, tuma kum 300 lai-a Mayflower te na huah Massachusetts panin ah hong kipan in ah, Batayi galtaite maw, ei sang en haksatna Malaya, India zong thuak kha mah ni, tuate tawh teh ding ahi lo maw. A sila nungta a bangteng Topa Jesu hanga bawlsiatna tawh tuipi gal khat Europe pana a na tai, a na taitai maw. Tui lim, tui siang zong ne kha lo, tui alpi lakah an le tui om lo, a si, a lang bang, val bang a si phial lakah a si lah nungta teng na tung hi si nei ve. A mulkim huai zia maw. Ei tua dan hi na, a hiang tua za thuak lo mate, Topa hehpihna kisuang sawnsawnte pawl hi ve hi. Hehpihna khat khit khat a ngahte hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amau i phukhah piaknate hang, sisan tampi tak, nuntakna tampi tak a beina le a nuah thuakna uh, Jesu a na thuakna uh tampi takte hang inah, ahi zong inah, Adoniram Judson-te hong kisawlkhiatna, Khup Topa le missionary-te hong kisawlkhiatna hong suakto in maw, a hunhun inah kum 200 lai-a kha khanlawhna, kum 100 lai-a kha khanlawhna, tua ciang inah Billy Graham nauhsong pawng hi inah amah a om nawn lo hang inah, a taten a tute khawng zom inah, cih bang dan inah, a khang inah i revivalist hong piang, Mayflower kipanin maw, hong piangte hang inah, le hih US gam a lam founding father kici George Washington te, Thomas Jefferson te, John Adams te, tua ciang kua teng om ahi a, tua ciang James Madison te, Alexander Hamilton le a dangte, amaute pen bel bang, US inah bang ci na ciamteh hiam cih leh, Washington ahih leh the father of our nation maw, hih i khangthak khempeuh na theihsa uh hi mate. New generation te na sin tek hi. Siatian ngahsa teng in zong i sinsa hi. Inah tua ciang inah, spiritual leaders of the USA a cihna pen bel i kua teng na hi mawk hiam cih leh, pastor-te na hi masa lo, a kiciaptehna pen hih founding father teng na ci mawk ahi ve. Halleluiah. Amau maw zahta piangthak maw, piangthak. Tua siapipa na thungetna hong request hi ven, million kumpi dong cin maw. Tua pen amau teng pen a piangthak mahmah na hi mawk uh hi ve. Halleluiah. Kha khanlawhna, khanlawh mana na masapi lai khawng a, a seidei mahmah khawng na hi ding dan uh hi ve. Inah Pasian inah kha pilna pia inah Lai Siangtho hih bang kicia le guai, ya, new generation te hih bang. What is this? Somebody? What is this? Which book is this? Bang book hi ci a? The Holy Bible. Hong ci, hong dawng sam ve ua lawmte. Holy Bible kici maw. Ciang a, amau pen i gam, hih gam a na phut ding a, phut ding ci cia a khuam dan bel hi lo inah, tua constitution pi maw, constitution pi hih gam kilamna, eite na siapipa na cih mah bangin Kawlgam bang hi lo inah, i sep zahzah, i sin zahzah, sep ding, sep khiat zawh lo a omna mun. Halleluiah. I sep zawh zahzah hi lel ahi ve. I pilna tawh kituak, i siamna tawh kituak, tua i cianga thanop huai lo mahmah inah, hih new generation te pen i mailam cianga a hua i milianpi dingte hi mawk a, i siapite hi ding hi mawk a. Tua hi maninah kei bang nak lawm ngiat ing. Hih zahta ZCC inah new generation, future leader maw, future leader hih zah Pasian hong pia mawk ahih ciangin Topa minthang ngiat ta hen aw. Halleluiah. Lawm ngiat hang ei. Inah tua founding father te pen spiritual leader na ci mawk ei. Halleluiah. Kha lam makaipite na ci mawk. Halleluiah. Halleluiah. Pastor, i siapipa in thei in cin hihte a min kong lawh tengah pastor khawng bel om mai ei tam. A pastor nusiana, nainganzi khawngah a lut khawng ahi tam maw, gam it manin a cih khawng ngaihsun e. Ken tua teng kan zo nawn lo maw. Tua cianginah a nihna, hih sum, hih US dollar, hih dollar tungah bang kiat hiam cih leh In God We Trust. Cik kum inah, cik kum in hong piang hiam i cih cianginah, In God We Trust, hih pen law ah hong pian nading pen Congress, Congress Inah a pass kum pen Congress a 84 veina a pass inah, tua cianginah tua laitakin President pen bel Eisenhower hi inah, Second World War inah amah General maw, galkap lian pen hi inah, 1954 pawl lai tam maw. Tua inah amah President hong hi inah, hih In God We Trust sum tungah a tuan theih nadinginah, hih tungah a tuan theih nadinginah, amah in sign a thuh ni pen July kha 30 ni, 1956 kum ahi hi. Tua zong hih In God We Trust a cih pen zong i gam i motto ahi ve. Halleluiah. Tuni in zong i gam i motto pen bel nang le kei motto hi ta hen. Halleluiah. A diakdiakin new generation te, dena hih lai hong pai ngeingai teng e, i ta teng, i tute, tuate i motto hi ngiat ta hen. In God We Trust a motto a nuntakpih uh hi ngiat ta hen. Halleluiah. Inah, tuna, hih tengah dena i singpek pen koma hi ta, hih lai-ah pen, tua, okay. Tuna hiang pai ta dih hi. Hih pen bel, tuma kum 2000 lai, Topa i sun lai-a a Lai Siangthote uh hi zen ahi ve. Tua pongsan hi ei maw. Kum 2000 lai-a amau Lai Siangtho pongsan hi na, hih bel simat lo lai tua hun lai ding maw. Tua hun lai-a pen bel singhawng khawng, ahih kei leh tuvun keel vun tung khawng a ki-at hi na, a mul khawm thiapthuap ding hi ven maw, vom sim kei ding ahi ve. Ei hang, hih lai pen, hih zong simat lo lai ve, kum 2000 lai a dingin maw. Ciangin ah, tuma kum 500 ciangin ah hih bang dan hong piang ei. Kum 500 ciang maw, tuma kum 500 ciang. Tua ciang iPad langpang thei diam hia? Siapipa. Kei phone a na huai ven a. Ka phone, koi maw le. Ka phone lak ngian mai ning ei. No niang. Halleluiah. Tuan 2000 kim panin ah hih dan zong Lai Siangtho hong piang mawk ahi ve. A tawi hih sungah a koihte mawhsakna le pahtakna zong hi tuan lo in ah a thu a kilamdanna hong gen hi ngei mate. Tuma kum 2000 lai in ah hih dan. Tua ciangin ah tuma kum 500 lai in ah hih dan hong piang maw. Tuna hih dan hong piang. Ina, tua lai-ah Topa Jesu in ah Lai Siangtho sungah pen bel, Holy Bible sungah pen chapter 1189 chapter om ahi ve. Lai Siangtho bup sungah maw. Tua ciangin ah a no pen, a neu pen 31102 pha hi. Ina, Topa Jesu sim pen hong simkhia ngiat ning ei. Koi lai mun a simkhia le new generation te. Topa Jesu in ah biakinn sungah Lai Siangtho va lakhia in ah hong phel in ah a simkhiat pen koi lai khua cia le koi lai mun a le. A thei om hia? Sunday school na sia mahmah, come on. Sunday school te. Koi lai Topa Jesu in hong simkhia hi ta? Topa Jesu ka khawng zong en zel ve leh. Amah, ahi ci hi lo in ah a kizial ahi ve, tua pen hong phelkhia hi ven maw. Tua a lim cihna hi. Hong gen ve ua le. Hong gen thei om hia? Hua Nazareth hi, Nazareth na ciamteh uh, new generation te, Nazareth ah Topa Jesu in ah synagogue ah Lai Siangtho hih bang simkhia hi, tua sim pen hong sim ngiat ning maw. Isaiah chapter 61, verse 1 and 2 maw. The Spirit of the Lord, the Spirit of the Sovereign Lord is on me, because the Lord has anointed me to proclaim the good news to the poor. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim freedom for the captives and release from darkness for the prisoners. Verse 2, to proclaim the year of the Lord's favor and the day of vengeance of our God, to comfort all who mourn. Ci maw. A khiatna, ei kamai theihtheihsa hi na. Topa Jesu in ah Kha Siangtho in amah sathau a na nilhna bang teng sem dinga hong pai hiam mate. Tua a genna i zakzaksa hi, tua ka min sim nawn kei ni na. Tua hi na, hih zah in ah leitung pilna khangto in ah, tuma kum 2000 lai-a hih dan hi leh, hih bang verse nih bek ahi ve, a neu nih bek hi na. Hih dan in at lehang, hih dan savun ah pen bel a neu 5 ciang bang ta bek ding ahi ve maw. A neu 5 bang ta ding hi na. Tua ciang ah verse pen 31000 val ahih ciang, tuat pak leng pen hih dan pen bel 5000 pan 6000 ciang bang pha ding ahi ve. Holy Bible a pian nading ah hih lam state sung bang dim ding ahi ve. 6000 le, hih dan seat 6000 le 6000 bang kisam ding ahih ciang maw. Tua ciangin ah hih dan tuma kum 500 lai hong pian ciangin ah tampi tak hong zangkhai ahi diam. Tampi tak hong zangkhai in ah, a vekpi in ah, a lui le a thak a vekpi in ah, i omna peuhpeuh ah, i nasepna ah, i sangah a lem kei phial le zong, i nasepna ah, i mawtaw sungah, ahih kei leh i paipaina ah, pawleng a gik lua dia guai, a dongkholh lua dia, dongkholh i sa lai pian dia. Hih dan hi leh vangkim i sa zaw dia dan hi leh, a zang theithei cih mawk leh, tua pen bel ka dip kua pian ahi ve. Tua ahih ciangin kei bang Lai Siangtho hawm in ah, hih lai-ah zong hawm ding kong puak hi in ah, no na vek uh a na nei khin na uh ciangin, in ah, kisam lo maw, a kisamte kiangah hawm. Khua sungah, Seattle khua sungah paipai in ah, pul natnapi sung khawng a pai hi in ah, pastor pan pai lo ding, kum 70 pha ta, na lamkal a tuk lecin pai lo ding. A zi in ah, siamah nuno in ah, um ung pai lo ding, awl ci, thum vei tuak, tavuan ci mahmah uh maw, ka siapa, siapa le ka zi pen pakta mahmah ing, hong it mahmah uh hi. Tun zong hong ciah ta o, hong ciah ta o, hong ci cin hong it mahmah, ka lungdam mahmah e. Tua hi in ah, a hiang, tua Covid sangin a Pasian lianzaw hi. Halleluiah. Covid pen bel kimu thei lo. Hih lak tawh kibang. Covid sang Pasian lianzaw. Tua ciangin Topa Jesu in bang ci, pumpi a that thei hangin ah, kha a that thei lote na kihta kei un. Pumpi le kha hell meilipi sungah a that thei pa na kihta zaw un. Halleluiah. Nang, ken, tua Pasian, tua aksi tungah mipilte tua na kilawnlawn uh hi ven, thei dih veu cin mate. Mai kum ciang one way ticket tawh pai ding ci lailai. Nupi khawng pai ding. Tua ciangin a pasal tate bang cih sawm ai tam. One way ticket e. No return ticket. Tua ciangin a pa zong pai dingin ah, medical pass teng pai dingin, tua a pa pai ding, a zi a ta nusia ding bang ngaihsun uh ai tam mate. Ngaihsun suk ciang, something wrong mate. Idea. Idea. Ken bel ngaihsun suk, oh, hi takpi mate. Topa, zazen a mate. Hua aksi tungah pen a kaikhia ding pan, kaikhiat tham mai mate, lawmlawm mate. Lai Siangtho sungah maw, nen leu cin, Roma sungah, Pasian haina pen ci. A pilna hi nai lo ve, Pasian hai. Pasian haina pen leitung mipil pen sangin ah, PhD thuap sawm sangin ah, Pasian haina pen pil zaw lai hi. Halleluiah. Pasian thanemna penpen ci. Pasian thanemna penpen mihingte hatna sang hat zaw lai hi. Halleluiah. Samson maw, Samson sang Pasian a thanem mahmah ningniang pen bel hat zaw lai. Halleluiah. Tua neite hi a. Halleluiah. Halleluiah. Na sia lua ci, na kici uh o gai. Na sia lua ci, na ci uh o. Halleluiah. Tua hi na, tua neite hi vele. Tua cianga laplap hi tenga praise and worship makaite khawng, hi lai-a, hi hua lam pan, state dang pan khawng khuang pua in ah lam mawk na cih pen uh a lamdang hi lo. Kilungdam lei hi ven. Bangci song ing. Kuan hong kham zo mawk ding mate. Kilungdam lua hi ven Topa. I lungdam luat mani mate. Tua hi na, tua hi Lai Siangtho gen lai ding. Tuna hih Lai Siangtho pen ci, hih Holy Bible pen leitungah a kisim tu laitak lian maw, nungkum zong hi lo, nungkum sawn zong hi lo, tu laitak lian in ah, the most reading book in the world is the Holy Bible. Halleluiah. Leitung bup ah laibu a kisim nuam penpen laibu hi ci. Tua ciang misiam khat in maw, misiam khat in ah pilna siamna nei, Lai Siangtho siam khat in ah bangci hiam cih leh, hih bu pen 66 hi in ah, a thak pen 27, a lui 39 hi. Hih pen bel laibu khat hi mawk lo in library khat hi ci e. Library khat hi. Tua ciangah nang hih na ken leh library ah a tutu tawh kibang ahi ve. Halleluiah. Leitung pilna siamna in ah, khapi tung bek hi lo, aksi tung bek hi lo in, New Jerusalem khuathak dong hong tun ding pa in ah, pilna zang in ah, leitung pilna zang in ah maw, hih lai-ah puak thei ding in ah a vanzang takin hong bawlsak hi. Halleluiah. A nei nai lo i om khak leh kisik lo ding, na nei hamtang o lawm maw. Jesu min tawh hong gen nuam ing ei. Zangkhai takah kipua thei hi ei. Nokkhak sak hen, van gik sak hen. Kei bang maw, Lai Siangtho pua in ah, khua sungah ka pai ciang, pupu pen e, kum 70 val pen e, ka Lai Siangtho hawm ding tawh, ka tui ding tawh, ka lunch ding, singgah nam nih nam thum tawh, tua dan, tua teng pua in maw, ka pai ciang, ka lungdam kei zen ahi ve. Khatvei gik pian, khatvei le guahzu in ah, a guahzu lamsang nisa bang pen bel haksa sa mahmah kei ve. Tua ciang Topa, aw, tuk dekdek lungvai pian. Ahi hang Topan, ka tuk le zong, hih pute kha tuk le zong, hua lai in kipai phei lo in cin, kei taktak bel Topa Jesu kiangah pai baih zaw ding ka hi ve. Ka inn, pastor pa le innkuanpihte tom khat bel buai sam in cin phamawh kei. Na buai le luai la kizo mah bai. Hih Lai Siangtho hawm ding, mi khatpeuh in ah, hua a vakvak ahi cia, a lamlamte khawng, ahi cia a bil a ngaingaite khawng ka muh ciang a, va hopihpih in, va lawm bawl in ah, tuate khawng in Jesu na thei nai lo mawk. Ahih kei leh ka pa pastor, Methodist pastor hi ven, Presbyterian pastor hi ven. A tua gep liang a na om kei mawk uh in ah Jesu la thei lo in ah, ka pa pastor hi cih tawh, pia vantung gam tung hiau lo le cia, tua khawng mu e. Vei lua hi mai, vei lua in ah, pai semsem leng maw, gospel na pai leu cin maw, na nasepna khawng na gen le cin, na sangkahna khawng e, university college te, Mangpau thei ve cin maw, student te, hi, hello, new generation, you know English, American English, can you talk with your friend, your classmates? You can talk about Jesus. Jesus love you, he gave his life for you. Can you say it? No. Yes or no? Na ci lecin maw, Met dih hi ve cin. Topan thupha hong pia dih hi ven. Maw, new generation te na, hih lai-a nu le pate, ute in zong na nasepna khawng na gen dih. Jesu nang it hi lo maw? Zopau, Zopau, thei lo dih ahih ciang bang ci ding? Jesus loves you. Kam khat na sin lecin tua pen bel sin kul sam kei ci thei tek lel dih maw? Tua ei Zo lai hi lel le tua na sim phei lel dih na. Tua in Topa nong zang ding hi. Tua hanthawn ngiat ding ei naute. Paina munmun ah, kei dana, kei bel nasep nei lo ka hih ciang a vakvak hi. No, na vak nading uh pen nasepna mun ahih cianga, na sang ahih cianga lem mahmah e. Halleluiah. Hei, khamangthang om hi. A buat zuahzuah ding kei zong a sang kaikhawm ding bek in zong zang thei. Halleluiah. Hei, Ruth, Ruth na en vo. An sang mihaupa i lo ah an sang va kaikhawm in a. Tua Ruth, meigong nu pen a teeknu tawh a nek ding uh om nawn lo ahih cianga Boaz kiang ah lo ah va pai in a, an sang va kaih khopkhop le a seng dim ngah hi ve. Tua ciah vengveng ahi ve. Halleluiah. Nang zong a sang na om ding ahi ve. Na ding khamangthang khat na man le na hawmthawh kei uh maw? Khamangthang khat pen leitung bupsa manpha zaw ci zen. Halleluiah. Bill Gates neihsa bangzah hi a na thei ve le, nang zong na hih hih ve le. Tua ahih cianga tua sang manpha zaw lai hi. Halleluiah. Na gen in, Sapengte le hola ci ding in a, Mangte le good morning ci lel ding. India mi ahih leh namaste, ahih kei jai masih ci, kiho thei lel ding e. Halleluiah. Topa nong zang ta hen aw. Note evangelist dingte na hi ve ua, apostle dingte maw. Tua hi na, khangthak. Kei lo siah, kum 70 a pha nai lo teng khangno hi mai ve aw, kei a ding. Na vek un khangno hi mai uh te. Topa na lamdang takin hong zang semsem ta hen. Thupha hong pia hen. Ina, Lai Siangtho a thupina pen bang hang hiam cih leh, Pasian i humop ahih manin a thupi hi maw. Kha Siangtho humop ahih manin thupi hi. Humop i cih ciangin ah koi panin ah hong kipan hiam cih leh, mihing masa Adam pen ama lim bangin ah ama mel sunin a bawl khit tak ciang in ah, i ci tektek ahi ve, aman a khut tawh a bawl man khit ciangin ah amah tawh kisun kha a neih theih nadingin ah ci tektek ahi ve. Halleluiah. Tua ciang mihing pen minung tang suak ahi ve. Nang na hi ta ve le. Tua mah bangin ah hih lai-ah lai kiat a, lai kiat a hi na. Den in ah, Timothy nihna sungah i sim tawh, tua ciangin ah Peter yuh masa sungah i sim tawh i gawmkhop tak ciangin ah, tua atte pen kamsangte cih khawng, mi, nam tampi kigawm hi maw. Tuucing zong om ei, Lai Siangtho hih at lakah maw. Tuucing zong om ei, tua ciangin ah ngaveng zong om ei, tua ciang tax collector zong om ei, prophet zong om ei, apostle zong om ei, scholar, laisiam mahmahte zong om ei, tua ciang national leader te zong om ei, tua ciang kumpi zong om ei, tua ciangin ah eyewitness ci-in ah Jesu ngiat a hi ciah a mit a a mute zong om ei, tua ciangin ah poets ci-in ah, gentehna in ah, late khawng, paunak khawng, ate, tua poets maw, tuate zong pai in ah, a kibang lo, a kikim lo, a mun zong kibang lo, a mun zong hih bu khat a atkhiat nading un ah, continent thum hi zen ahi ve. Africa gam continent khat, Asia continent tawh Europe continent thum panin ah kum bangzah sung kiat hiam i cih ciangin ah kum 1600 sung kiat hi maw. Topa Jesu masiah ahih leh kum 1500 bang sawt hi. Topa Jesu panin ah sim leng Johan Mangmuhna ciang ci leng kum 100 huam sung hi. Tua kigawm leh kum 1600 sungah a kibang lo, a kibang lo, mihing dinmun a kibang lo, a kibang vet lo mi nam 10 bangin a atkhawm ahi ve. Atkhawm ngeingai hi na. Tua hi mawkin Tuna leitungah mi in a sim nop penpen laibu hi zen ahi ve. Na en mah leu cin. Tua hi ciang nang zong a sim kha lakah na pa hiam, na pa nai kei leh na sim lecin. Hih lai-ah bang thupi om hiam cih leh, khatna itna bu hi. Nihna ah nuntakna bu hi. Thumna ah pilna bu hi. Li, ngana ah liatna le hauhna bu hi. Tua ciangin ah a tawpna ah cidamna bu hi. Halleluiah. Hih bang bu pen leitungah om ngei nai lo. Om ngei nai lo. Hih bek om pan ahi ve. Tua hi cianga Lai Siangtho ka hawmna banga kum 33 hawmna hi ta hi, tute tate. Maw, India, South India pan Topa nong hawmsak. Tua hi ciang ka paipaina a hawm, ka om omna, ahi hawm dinga bel gospel pai hi sam lo ina. Ahi hang tutung ka gospel khualzinna pen kum 4 bang pha ta ina, prayer gospel ci-ina siapipa kiang zong gen khin ina, hi US ah kha khanlawhna hi. Huate, founding father te, spiritual leader te om nawn lo a, tua ciangin ah Adoniram Judson te, Khup Topa te om nawn lo. Tua ciangin ah tuate tanga Billy Graham zong om nawn lo. A tate bek pa tavuan pia lo ding e, ei zong, ei zong, kei zong i cih kul e, amau ci lo ding, kei ci ding. Halleluiah. Ei a ding a latek dingin Billy Graham suan le khakte, hua Adoniram suan le khakte kha lamah ahi dingin, mission a sem ngiat dingin Topan kei hong puak hi. I ci thei kim thei tek dia. Mi sila vai kuankuan dinga nang hih lai-ah pai maw? Maw? Hong dawng dih ve ua. Nasemte na sia lo mahmah uh teh. Ahi zongin ah mi sila bang khat in ah na kingaihsut leh, Topa sila bangin kingaihsun un ci ngiat hi. Paul in maw, i siapipa in, Topa nasemin kingaihsun un. Mi sila, tua lai-a silate in ah tax zong phal lo, return zong bangmah ngah lo, nitha ngah lo, an vak, nitha an vak hi lel ahi ve. Tua na te sila hi dek suai lo ve. Mawk peuhmah, a lian mahmah ding, a hau mahmah ding a, kumpi in hong tawisang ahih lam i theih ding kisam ei, tua zong maw, i mit keuhsak ding hi guai. Maw, Topa in ah hih kumpite zangin nang pen hong cihcih nuam ahi ve. Zan zong siapipa kiang a gen ka hi ve. Hong hi cihcih nuam ahi ve. Food stamp khawng na ngah nawn lo ciang an ngawl ding dan kingaihsun mawkmawk lo ding. Tuate khawng, tuate khawng a khemna koih ziau lel ding e. Hihte khemna hin, work fast khawng ngah nawn lo ciang bang ci ding, ci mawkmawk, hih khawng cialsak mawkmawk lo ding. Oh, khangto ding ci ding e. Amen. Hei, nasemte na sia lua. Na i sepna le mawtaw la, tua ciang inn la, tua ciangin ah income themkhat hong lian leh maw, nai tha 40, 50 hi leh helicopter zong na la mawk e, vanleng zong na la mawk e. Na pilna tawh kisiamna, tua i cianga bangmah lungkiatna diam lo, kei sila ing, hong kisimmawh lo mawk cici lo din. Oh Topa, nangmah na ka sepna hi ci ngiat ding. Amen. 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 Nang zong missionary a puakpuak ding hi lo na maw? Tua ding ka ngaihsun ding e. Na sepna mun zong tetti pang thei lai, a sum tawh hih thei lai. Ka laisai na sia lua ci ei, nasemte. Jesu min tawh hong pahtawi ngiat ing ei, Topa. A lamdang takin ah, a lian zaw, a zai zaw, a sem zaw, semsem ding ah, nai tha, ni tha, a hoih zaw, a pha zaw, a sem zaw, semsem ding. Topa na thupha hong pia hen aw. Halleluiah. Tua ciangin ah, tua hi in ah, tu-in ah Lai Siangtho leitungah kam nam bangzah tawh kibawl khin hiam i cih ciangin ah kam language 704 tawh kibawl khin hi. Holy Bible maw. Tua ciangin ah NT bekbek pen 1551 hi maw. Tua teng information tawmkhat zong kisam veve hi ciangin ah. Tua ahih manin ah, hih Lai Siangtho laibu dangte banga tua kibang lo in ah, hih bang hangin ah Holy Bible, Lai Siangtho kici saisai hiam i cih ciangin ah, laibu khat a pian nadingin ah mi khat in a gelh ahi ve, laibu dangte maw, leitung library ah bangzah om cih pen ken kuaman sim zo lo ding hi. Kuamah sim zawh loh library a laibu hi zahta om pen a at khat bek ahi ve. Ina, revise a bawlpih bel a tuamtuam khawng zong hancin maw. Tua ciangin ah a bat author pen khat bek ahi ve. Tua ciang hih Lai Siangtho author taktak pen Kha Siangtho hi. Halleluiah. Hih zong pen bel a mi in ah 10 a kibang lo, mi nam 10 bang ahi hangin ah a author taktak pen Kha Siangtho hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah amah unique mahmah hi. Maw, tuam vilvel laibu ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah, den i Hebrew a i simna pen bel, Pasian kammal in ah nungta in ah bangci vangliatna nei hi. Langni a hiam namsau sangin ah hiam zaw in guh le tang le guh ngekte pailet in mite lungsimte pailet mangin ah hei mang thei hi. Halleluiah. Hei, tua Lai Siangtho kammal mah Kha Siangtho a gelh taktak pen bel Kha Siangtho hi ve. Kha Siangtho in ah a gelh pen bel nang um na hih ciangin a um mi nungta ding ci ven mate. Johan lian 3 a neu 16 ah Pasian in tapa khat bek a piak nawn leitung mite it hi. Tua tapa a um mi khempeuh in ah kisia lo a nuntak tawntungna ngah nading ahi hi. Johan lian 5 a neu 24, Topa Jesu in ci, keimah hong um in, keima thu za in ci, keima thu za in, keima hong sawlpa a um mi in ah, nuntak tawntungna ngah zo hi. Thukhenna thuak nawn lo ding, mawhna thukhenna. Halleluiah. Sihna pan paikhia ci, hia. Pulpit tua ding nawn lo maw, sihna pan paikhia ding. Tua ciangin ah, sihna pan paikhia, nuntakna lam galkah zo hi. Halleluiah. Tua pen hih lai-ah om hi ven. Lai Siangtho ah, leitung library te ah bangmah om lopi, nuntakna cih zong om lo ve. Pilna zong om kha mah inteh maw. Nuntakna cih om lo, itna cih zong om lo, information, zaknop cih ciang ahi ve, hauh nading zong om kha mah in cin maw. Ahi hang nuntakna taktak le nuntakna taktak le itna bu cih ngau le nuntakna cih pen bel leitung laibu ah million bangzah om ding, na zon uh hang mu lo ding ne. Na zon hang mu ngei kei ni teh, Kha Siangtho kila tu zo cih bang lel ding ve. Tua lai-ah itna cih pen mu lo ding na hi ve. Itna taktak maw, agape itna maw. Ahi hangin ah lawm kingaite zong om mah e ci mah ding na hi ve ua maw. Hih lai-ah high school te lam khawng in ah, ahi hang tua pen bel itna zong nam thum nam li khawng a khen lai in ah, agape itna pen hih leitung library te om lo hi. Nuntakna zong om ngiat lo hi. Tua ciangin ah hih lai bek a om hi. Halleluiah. A nei kim ding le a sim ngiat ding le a nuntakpih ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua hi in ah, i tawpna ding lam in ah, i gam, hih i US a i gam a phutte pen spiritual leader na ci thong uh pen bel kei zong tu ciangin ah tel sansan in ah ka lungdam lua mahmah hi. Topa min tawh, founding father, US founding father te pen Topa Jesu minthan nadingin ah pahtawina hi ZCC in pia ngiat phot dih ni guai. Halleluiah. Founding father te Jesu min tawh pahtawina pia ngei a suan a khakte na ngai vo. Tua ciangin ah tuate zom a pen bel spiritual father pen om tek e maw, innkuan sungah pa pen lutang hi in ah, Pope ten zong father cih mah na nei uh in ah. Tua ciangin ah US in zong spiritual father lah hi. Tua ciangin ah gam i pa kua hi ta, i sang naupangte kua hi ta, who is the father of our nation? Please, come on. Huh? Washington, no, George Washington maw. Tua ciangin ah ei Kawlgam khawngin a nei zo baih ding hi lo maw. I pa dingte pen in hong kapkap uh i cia maw. Pa, ken bel Pu Kapte bei in ah, tua ciang Pa Kapte hi in ah, U Kap pute hong kipan leuleu. Nau Kapte in kap phei lai in ah, pa cih ding bel om nai lo maw. Tua ciang a, na nuih mawk uh kei, ka nuih za vet lo hi ven. Hong kapkap mawk in ah, pa cih ding om lo maw. India ten pa cih khat nei hi maw, hi George Washington dan maw. Tua pen hong gen in, ko khua zong thukhen zumpi ah, state level hi kei in ah, township level, Mecklenburg, Charlotte Mecklenburg County level ah thukhen zumpi ah, i Mahatma Gandhi putekpi a ciang khut tawh nei cium kheukhau in ah, hua hua, India pu hi lo maw ci, ken va en en ne. Tua na om mawk in, leitung bup in ah a ngaisang mahmah dan ahi ve. Hi George Washington i cih ngakngak sang, leitunga democracy gam khempeuh a ding a pa hi ci a na ciamteh dan uh ahi ve. Hong pai leu cin, Pu Gandhi lim na muh nop uh leh hong lak ning maw. Tua ciang Billy Graham Library khawng, tua ciang Elevation Church khawng, hong pai ua maw. Jesu min tawh welcome ing ei. Tua hi in ah Billy Graham bang ci leng pen, tu hun a ding in ah, kua tu laitakin ah, spiritual father, USA ah kua hi tam maw ci-in thu ngen ngen in ah, ka et leh Billy Graham ci mawk ei. Halleluiah. Topa minthanna hi ta hen aw. In ah, a pai, siapipa zong pai ngei in ah, a pai ngei. A dang i om leh bang ci hiam cih leh, a dangte gen kei ni in ah, Pastor to the President ci ngiat ahi ve. Maw, Billy Graham pen President te pastor pipa hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua pen koi pan hong kipan hiam cih leh, 1950 panin ah 2000, tu ciangciang ah maw, kum 60, kum 70 huam sungah maw, le US tangthu kum 300, kum 400 bup ah pen bel, Billy Graham pen bel spiritual father kiciamtehna hi mawk ei. Halleluiah. Tua hi in ah, kei bang ka thunget ciang, Zomite, hi US leitung bup khanlawh nadingin ah, Zomite Billy Graham bangbang Topa hong piangsak in cih ka thungetna khat hi. In ah, President 13 tawh friendship na, lungdamna thu tawh friendship na, lawmtanna nei a thupha piak ngiat hi mawk ahi ve. President 13 maw. A masa pen bel, a masa pen bel kua hiam cih leh, a masa pen, hih lai a ciamteh kha lo hi ning in ah, a nunung penpen, 50 panin ah Eisenhower mah khat hi vaw, khat, Holman, Hillman cih bang khat, Amen cih bang khat hi in ah, tua a nunung penpen Donald Trump maw, tua pa pen pa lo maw. Tua pan lap nawn lo ci dia, bang ia, 13, 13 pen bel sathau nilh hi i gam a dingin thupha hi ngiat ding a, Billy Graham in ah Kha Siangtho tawh sathau nilh a thu nget counseling pia in ah, sathau nilh thu ngetsak ngiat hi. Topa minthanna piang ta hen. Hi in ah spiritual father khat a nei hi mawk a ngei. Tua hi in ah bang, tu in ah bang khum nuam hiam cih ciangin ah, tua hi teh hih pen bel itna i cih pen Pasian hi a, nuntakna i cih pen Pasian hi a, tua pen hih sungah om hi. Halleluiah. Itna Pasian, agape Pasian pen hih sungah i muh theih loh a thu ah om in ah, tua ciangin ah i muh theih loh nang le kei sungah amah Kha Siangtho tawh Pentecost ni panin ah nang le kei sungah tetti hong pang hi maw. Immanuel Pasian in note eite tawh hong omkhawm, tua ama min pen ci, ama min pen Immanuel kici ding hi. Tua ciangin Jesu cih pen, Jesu amah mite khempeuh, mite a mawhna pan gumkhia ding ahih ciang Jesu na puak in, tua pen ama min pen Immanuel hi. Kha Siangtho tawh nang sung le kei sungah, thu um mite sungah a om hi. Maw, tua ahih manin ah, hih pen bel thu, Pasian thu, nuntakna thu, tua ciangin itna bu, agape itna bu ahih manin ah, kei bang kum 33 bang ka hawm tak ciangin ah, aw, Jesu bu a ci ta hi ngei. Halleluiah, Jesu bu na deih hia? Holy Bible, Jesu bu hi. Itna nuntakna bu hi, ci ngei. Tua ahih manin ah new generation te thu hong kingetsak khin ta maw. Ahih manin ah sangah note ngak in ah, nu le pa ute khit ciangin ah note pen Topa Jesu in note hong lamen hi. Maw, na pilna sinna uh ah, na pilna sinna hoih lo, pilna sinna hoih lo, chimpanzee pen bel panin ah mi ahi ci pai kuamkuam pen, ahi ci pai kuamkuam pen, tua pen amah hong hi ci din to in ah, hong hi ci din to in ah, mihing hong piang hi ci ken zong na sin kha ing Kawlgam ah maw. Mula dana, tua pen man lo hi. No na cih ding hi maw. No cih ding hi. Tua ciangin ah yes i cih leh, hih lai-ah yes, yes, yes cih leh, tan 10, PhD, PhD na zawh ciangin ah bang piang ding hiam cih leh, Pasian om lo hi, cih hong pian ding pen lauhuai mahmah ahih manin ah, tua pen ka dipkua ahih manin ah, hih thu pen ka paipaina, ka genpi, ka subject le ka thungetna khat hi maw. Hih new generation te, Zomite diakdiak sungah, hih pen bel, tu-in ah zong na gen uh ciangin ah, hih naupangte hi lo, hih a tungthakte in ah tua bangah om, cih khawng ka zak ciangin ah dah mahmah in ah sa mahmah ing. Tua ahih manin ah hih i naupangte hong khang lai ding new generation te in ah, hih thu hoihtakin ah na lenkip in ah Sunday school ah a sinna ban uh ah, public school ah, ko lamah public school ci ven, public school ah a sinna hoih lote, hong kilum, syllabus hong kilum le ta, i gam ukte, i president makaite, state ah education department ah superintendent te le board member te, syllabus a lum le theite, Kha Siangtho na lawk a, kha nang tunga, Lai Siangtho le Pasian thu tawh kituak syllabus te hong om ngiat nadingin ah thu ngen in ah, hih i tate, i suan i khakte in ah, pilna man, Pasian kihtakna in pilna bul hi hi mawk ahi ve. Halleluiah. Proverbs 10, a lian 1 a neu 7 a maw khat hi ngel in ah, Pasian kihtakna in pilna bul hi. Zawngkuhpi pan a piang hing ci mawk le, Pasian koi a om hiam ci dih ven, kihta lo dih ven. Tua pen pilna i sinsin pen a tawpna bangci sihna hong tung ding ahi ve. Tua ahih manin ah, i tate a dingin ah, i thu ngaihsak ni, i gam a kha khanlawhna hong om nading, i Congress vaihawmna ah, Supreme Court ah, Education Department ah, President ah, White House ah, Pasian gam vai, Kha Siangtho ngiat in ah, kha khanlawhna hong tung a, Kha Siangtho ngiat in vaihawm a, i gam ah, i nuntakna ah, i mimal ah, i innkuan ah, i Zomi sungah, i gambup ah, hua lamate, innpi lamate le inntuan lamate le i vekpi in ah, Jesu sungah Topa Jesu hong pai ta ding hi. Topa Jesu hong pai ta ding hi. A ready sa om tek a, i omna peuhpeuh ah, hih tui nap tui tawh ahi zongin ah, dah le kahna tawh i phial zongin ah, tuate Topa Jesu mangngilh lo a, Topa Jesu en gige in, i haksat ciangin, i lungdam ciangin, buaina khatpeuh i neih ciangin Topa Jesu en gige a, Lai Siangtho le Pasian kihtakna tawh a nungta, thupha ngah kim ding le Jesu tawh mun khempeuh a tonkhawm ding a, van Jerusalem khuathak dongah, Zomite khat zong kinusia lo a, ka innkuanpih, ka pawlpite le ka Zomi sisanpihte khempeuh vantungah Jerusalem khuathak ah a tung kim ciat dingin Topa'n thupha hong pia hen la, i veng i paam le i khua i tui, minam dangte nangawn a pi zo dingin ah lamdang takin a Kha Siangtho in thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.